I thought Twm's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. That's why what happened happened. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. It was Shadrach that broke the window. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? I don't want them to see the car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. I know someone who lived in Berlin in the 70s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. We should play against each other once a year. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. And how about the other boxes? Is there something dangerous in 'em as well? No. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. I know someone that will be crying tonight. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. I thought that Idris and Beba were in Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. I thought that the largest city in the world was Tokyo. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? The captain saw America, but he didn't see Biddick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. I won't get the job. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Let's listen to the next track. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. There was hardly anybody in the pub. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Who knows? Pwy a ŵyr? Pwy a ŵyr? Pwy a ŵyr? Go home before it rains. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala'n y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala'n y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala'n y stafell. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r unfed ar ddeg ar hugain o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r unfed ar ddeg ar hugain o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r unfed ar ddeg ar hugain o Ionawr yn fwy cyfleus? Everybody thought that Bill was at Larry Clinton's house. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Are you sure that that is not against the law? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Bob is not the man who shot the president. Bob is the man who saw the man who shot the president. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Are you sure that the man who will be singing tonight has three children who speak Welsh? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant sy'n siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant sy'n siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant sy'n siarad Cymraeg? Cader Idris is the highest mountain that I've climbed. Cader Idris ydy'r mynydd ucha dwi wedi'i ddringo. Cader Idris ydy'r mynydd ucha dwi wedi'i ddringo. Cader Idris ydy'r mynydd ucha dwi wedi'i ddringo. Everybody know that I think that the blue desk which is in the big room is very expensive. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. The document that you are looking at is confidential. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. The one doesn't know about the other. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. The red van that was parked in front of the museum got stolen. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Here are the books that everybody should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. I wouldn't want you to fall. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Under the circumstances, I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. We know that they know that you know that I know that you know. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. What is the name of the book that they are reading? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Why should I hide from them? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. Everybody knows that I am the most modest person in the universe. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. The people who eat here are expected to tidy up the kitchen. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. One is more expensive than the other but there isn't much difference between 'em otherwise. Mae un yn ddrytach na'r llall ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. The problem is that they all believe that they are Spartacus. Y broblem ydy bo' nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bo' nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bo' nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bo' nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bo' nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bo' nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. The children of the wife of the policeman who likes to play golf, like to ski in France. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. The father of the wife of the policeman who likes to play golf, originally came from Cornwall. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. The mother of the wife of the policeman who likes to play golf, lives in the north. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. The wife of the policeman who likes to play golf has big green eyes. Mae gen wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. Mae gen wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. Mae gen wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. The wife of the policeman who likes to play golf, doesn't like spiders. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio bryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio bryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio bryfed cop. Where is the book you were reading a moment ago? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Here are the books that everybody who wants to learn Welsh should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. The policeman who has arrested the man who shot the president has been promoted. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Learning a language that is spoken by grumpy people that speak quickly when they are drunk is difficult. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddw yn anodd. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddw yn anodd. I need to know where the red book that Mao was reading when the phone rang is. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. The adjective that you see here belongs to a group of adjectives that were created in the 19th century. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. A spokesperson on the behalf of the company says that the manager has falsified the results in order to justify his decision. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffugio'r canlyniadau er mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffugio'r canlyniadau er mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. I take for granted that everybody knows that sharks are fish that live in the sea and that can be dangerous. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. In the sentence, the object saw the subject. Object is the subject and subject is the object. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. The blind woman who was walking on the mountain killed the black sheep that was hiding on the moorlandish piece of high ground near the mountain wall. Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffridd. Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffridd. The people that will be found guilty of that crime will be sentenced to 3 years of prison. Fydd y bobl fydd yn eu cael yn euog o'r drosedd yna yn cael eu dedfrydu i 3 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn eu cael yn euog o'r drosedd yna yn cael eu dedfrydu i 3 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn eu cael yn euog o'r drosedd yna yn cael eu dedfrydu i 3 blynedd o garchar. The woman that was arrested last night has been released on bail after pleading guilty. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pleidio'n euog.